tatou tapuai atu i le Atua. O lenei, ia outou o atu e fai nuu uma ma soo, papatiso atu ia te i latou i le suafa o le Tama, ma le Alo ma le Agaga Paia. Ia outou aoao atu ia te i latou, ia tausi mea uma ua ou fai atu ai ia te outou. Faauta foi, ou te ia te outou i aso uma lava, e oo lava i le gataaga o le lalolagi. Ke o tatou tatalo mo le Agaga Paia. Agaga Paia e lo matou fesoasoani sili, o le matou te mafaia ai mea e le au i ai lo matou malosi. Matou valaau, se i e mafutaina i matou e ala i le tapuaiga o lenei taeao, ae faapea foi i le faafogafoga a lo matou atunuu, o e ua matou au faatasi. Faamaligi mai lou agaga le Alii, e amata ai lenei sauniga ma faaiu atu i le viiga o lou suafa mamalu, e ala iā Iesu lo matou Alii ma le Faaola. Amene. O le a tatou pese atu ma vivii atu i le Atua i le pese o le taeao, o le pese e 305. O a tatou talosaga, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua silisili ese lo matou Tamā, le ua na aumaia i matou i lenei taeao fou. O le toe aso ma le faaiuga foi o lenei vaiaso a tali mavae, i lou alofa ma lou agalelei, ma lau faasoa iā Samoa ma i matou uma lava, a o matou i ai i feau ma galuega, o tiute ma matafaioi tauave i lea aso ma lea aso. Matou faafetai lo matou Atua i le maleifua mai o lou atunuu ma matou alafai mai i lenei aso fou, i le ola fou ma le malosi faafouina mai lau afio. Aua ana le seanoa lau afio na iā i matou, po ua matou le maua lenei aso. Moni ai le fai salamo, A uta o le leoleo iā Isaraelu, e le tulimoe, e le moe lava. Matou faafetai lo matou Tama, matou talitonu o lo o manuia si o matou atunuu, mai lava i o matou taitai seia oo lava i a matou fanau. Faafetai o lo o manuia le gasologa o feau ma galuega i totonu o lenei atunuu, i ona upufai o Malo aemaise foi o Faauluuluga o Matagaluega, i latou e o lo o faatinoina galuega ma tiute e manuia ai lo matou atunuu aoao, i lou alofa ma lou fesoasoani mai. Faafetai o lo o faapea foi le galuega a Ekalesia Kerisiano i le galuega taulogologo o le Talalelei, ina ia mafai ai lava ona matou iloa lou finagalo e aoao mai iā i matou e ala i o matou valaauina ma o matou tofi. Talitonu foi o lo o faapea i pulega a alii ma faipule i totonu o afioaga ma paeaiga i a latou matafaioi tauave ina ia manuia nuu ma lagolago atu i le galuega faifaatasi e manuia ai i matou uma lava. Faafetai ua ae malo ia aoga a le fanau e pei ona amataina i na vaiaso. Lou alofa ma lou agalelei sa malutia ai a o feagai lo matou atunuu ma tapu ma vavao aemaise lava o le pepesi o faamai. Faafetai i le galuega aoao atu a faiaoga ma matua, aua o le fesootaiga lava lea e mafai ona matou fefaasoaai ai i lou finagalo, aua o i matou lava i o matou tofi ma o matou faiva. Matou faafetai i ou tamaoaiga faasoa mai lo matou Atua e ala i galuega, e ala i le atinae o le laueleele, o le gataifale ma so o se atinae, pisinisi ma alamanuia foi, totonu o matou aiga. Viia lau afio lo matou Tama, aua e leai se malosi, leai se poto ia i matou, a o lau afio lava e te fesoasoaniina. Faafetai i le taiala o ogatotonu i ai ia faigamalo a lo matou atunuu e faavae i lau afio, aua o le faavae papa lava lea e mausali ai ia faaiuga fai mo le manuia auiluma o lenei atunuu, e le gata o upufai o Malo, ia ae faapea foi le va i fafo ma isi Malo tetele o le lalolagi. Faafetai sili mea uma lo matou Tama, ona o le taulaga togiola saunia e lo matou Alii o Iesu Keriso, i Lona soifua sasaa mai ina ia ola le tagata agasala, o le ua faatuatua ma talitonu faamaoni i lau afio, e maua le ola ma maua atili ai lava. Foi pea le viiga i lau afio lo matou Tama, ma ia tumau ai, e oo lava i le faavavau e faavavau lava. Paga lea le Alii e, e lagona lava lo matou faatauvaa pe a oo ina matou fesagai ma lou mamalu silisili ese. O i matou lava o se fanau e le tonu i luma o lau afio, o se atunuu foi e faavae i lau afio, ia a ua tele lava ina o ese ma lau afio. Matou tatalo le Alii e ma matou faalatalata atu i le ava ma le migao e tatau ai. Alofa mai lo matou Tama, faamagalo i matou. Faamagalo o matou tiute o taitai o aiga, ma taitai o nuu, taitai o faalapotopotoga ma ekalesia, aua ua le tonu lava a matou taitaiga. Ua fai lava i le mea matou te loto i ai, a ua tuu lou finagalo lo matou Atua e tonu ma lelei ai mea uma matou te faia. Ua agasala i matou i so o se mea lava matou te faia, auā ua le ogatasi ma lou finagalo. Matou soli au Tulafono, ma matou faataatia ese le finagalo o lau Afio, ae fai lava le mea matou te loto i ai. Matou faitau foi lau Tusi Paia, a ua faigata ona matou momoli atu lou finagalo ma lau tala e lelei, i ala e te finagalo ai lo matou Atua. Le ala lea ua matou faatoese ma faamaualalo le Alii, alofa mai, fesoasoani mai, faamagalo lo matou atunuu ma i matou uma lava taitoatasi, o au auauna galulue. I le toto paia o Iesu lo matou Alii ma lo matou Faaola, o Ia lava na togiolaina i matou, ma mamagalo ai o matou tagata agasala. Le Atua lo matou Tama, o matou valaau i lau afio, se i ligi mai au faamanuiaga ia i matou, matou talosia lo matou atunuu, faamanuia i taitai, le Ao o le Malo, ma le Fono a Sui Tofia ma Aiga, e faapea foi i le Palemia ma le Kapeneta, Fono Faitulafono, e faamanuia i a latou feau ma galuega, aemaise o le taitaiina o lo matou atunuu. Aveese le fetuatuanai, aveese le faamasinosinoai, a ia galulue faatasi mo le manuia o ou tagata ma i matou uma. Fai ma viiga o lau afio lo matou Atua. Manuia foi le Tafatolu Fefaatauagai ma le Ofisa o Faamasinoga, le Faamasino Sili, faapea ma le Ofisa o Faamasinoga. I ai au faamanuiaga ia i latou, tauaveina ai pea le amiotonu o lau afio, e ala i a latou faaiuga fai. Manuia Faauluuluga o Matagaluega a le Malo, o e o lo o punonou ma galulue mo le manuia o lenei atunuu ma ana atinae fai. Tatalo mo Matagaluega a le Alii, Soifua Maloloina ma Matagaluega uma o lo o pito i luma i le faaitiitia o pesi o faamai, togafitiga ma lapataiga eseese, faatupu foi le agaga o lenei atunuu ina ia tutu faatasi e tetee atu i faamai e pei ona pepesi le lalolagi ma lo matou atunuu. Ia, matou tatalo le Alii e, ia faamanuia foi le galuega a Ekalesia Kerisiano, aua le talalelei a lau afio. Ia avea lava i matou o ni ave feau e momoli lau tala e lelei, ina ia manuia lenei atunuu e faalagolago i le agaga o lau afio o lo matou Atua. Faapea foi pulega a alii ma faipule, ia faaalia le latou taitaiga i nuu ma alaalafaga, ia aua le itu i fafo o au feau ma lau tala e lelei. Matou tatalo mo tupulaga lalovaoa o lo matou atunuu i le tele o faafitauli ma le anoanoai o faalavelave tutupu, ona o le faatamala, ona o le tele o manatu ma lagona ua lofituina ai, aemaise o tu ma aga mai atunuu mamao. Alofa le Alii e, ia puipui ma laveaina lo matou atunuu mai le tele o faafitauli ma faalavelave tutupu ua aafia ai le soifua ma le ola. Ia matou tatalo le Alii e, ua na o lau afio lava e maua ai le toafilemu, aemaise foi ina ia manuia le gasologa filemu o lo matou atunuu i lea aso ma lea aso. Manuia tupulaga lalovaoa o le lumanai, fanau i aoaoga i so o se faleaoga, ia latou lagona le taua o le tauivi ma le taumafai e aoaoina ai i latou i poto ma agavaa eseese. Matou valaau lo matou Tama, ia faamanuia foi lenei atunuu, ia a o i ai pea i le agaga o le loto faafetai, ia a o faamanatu pea lona 60 tausaga o le alofa silisili ese o lau afio. O a polokalame e pei ona faataoto mai mo lenei tausaga atoa, e i ai le agaga o lau afio o lo matou Atua. Matou tatalo, a matou mafaufau i lau Afioga Paia, aoao mai lou agaga ia i matou, fai ma viiga o lou suafa mamalu. O le matou tatalo lava lea, e ala ia Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, ua ole ma valaau atu ai nei lava. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, Tusi Filifilia mai le Feagaiga Tuai, Maua lea i le Tusi a le Perofeta o Isaia i le mataupu e 52, ou te faitauina le fuaiupu muamua e faagata mai le fuaiupu e 3. Faafofoga maia nisi o Afioga Paia a lo tatou Alii. Ala maia, ina ala mai, ia e ofu i lou malosi, o oe Siona e. Ia e ofu i ou ofu matagofie, o oe Ierusalema e, le aai ua faasaina, auā e le toe alu atu ia te oe le ua le peritomeina, ma le ua leaga. Ia e lūlū oe ia te oe ai le efuefu, tulai ia, na e tietie i lou nofoa, o oe Ierusalema e. Tatala maia noanoaga o lou ua, o oe sa tafea, le tama fafine a Siona. Auā o lo o faapea ona fetalai mai o le Alii, na faatauina atu outou, ua le tauia mai, e faatauina mai foi outou, ae le avatu ai ni ario. Mai le Feagaiga Fou, Tusi a Paulo i le Ekalesia i Tesalonia, Tesalonia muamua, i lona mataupu e 3, o le fuaiupu e 6 e faagata mai le fuaiupu e 10. A o lenei, ua sau Timoteo ia te i matou, na ia te outou. Ua aumai foi le talalelei ia te i matou i lo outou faatuatua, ma lo outou alofa, ma lo outou manatu lelei mai e le aunoa. O lo o faanaunau foi outou ina ia tatou feiloai ma outou, pei o i matou ona fia feiloai ma outou. O le mea lea le au soe, e faamafanafanaina mai ai i matou ona o outou, i lo matou puapuaga uma lava, atoa ma lo matou tiga, ona o lo outou faatuatua. Aua o lenei, ua matou ola pe afai tou te tumau i le Alii. Se a foi se faafetai matou te mafaia ona tuuina atu i le Atua ona o outou? Aua o le olioli uma lava matou te olioli ai i luma o le tatou Atua ona o outou. O lo matou matuā ole atu i le po atoa ma le ao, ina ia tatou feiloai ma outou, e faaatoatoaina ai mea e le i atoa i lo outou faatuatua. Ia faamanuia mai le Atua faitauina o ana Afioga Paia, ma ia ia te Ia pea Lona viiga e faavavau e faavavau lava. Amene. O le lauga i le Suafa mamalu o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Filifilia e fai ma matua le fuaiupu e 6 i lona vaega muamua ma le fuaiupu e 7 i lona vaega muamua mai le Tusi mai le Feagaiga Fou, Tesalonia muamua i lona mataupu e 3, faapea ona faitauina. A o lenei, ua sau Timoteo ia te i matou mai ia te outou, ua aumai foi le talalelei ia te i matou i lo outou faatuatua. O le mea lea, le au soe, na faamafanafanaina mai ai i matou ona o outou. O le autu o mafaufauga o lenei aso, faapea mai, o e aumaia talalelei, o e aumaia talalelei. Pe faapea foi, o ave feau o le talalelei, o ave feau o le talalelei. E le mafai lava ona o eseese mea ia e lua, ave feau ma le talalelei. Aua a leai le ave feau, e le oo le feau i le mea o lo o faamoemoe i ai. E le soona alu foi le ave feau pe a leai se feau e ave. I le ma lenei, e i ai lava le taunuuga o so o se feau. O le tiute foi o le avefeau, ia oo le feau. A le oo ma le taunuu le feau, mea la lena e tau o le faifeau leaga. Masani ai outou tamaiti. Pei o le faifeau leaga a Elia ina ua sola lafi le ana, ona o le fefe ia Iesepela ma perofeta a Paala. A o le uiga lea o le sa folau o le talalelei na taunuu i Mataniu Feagai ma le Ata, savali o le filemu. O le savali o e na aumai le talalelei. O le a le talalelei? O le filemu mai le Atua e ala iā Iesu Keriso. A tatou toe tepa i le tala o le malaga mai o misionare, na fetaui lelei le taunuu o le savali o le filemu a o i ai Samoa i taua. Si taua le isi atunuu, le isi itumalo i le isi itumalo. O le a le tali? Fai mai, o le ala lena na vave foi ai Malietoa i Savaii, se i tali le savali o le filemu o lo o faatali mai. E talitonu, o le ai lena o le savali ina ua liua le fetauai i le filemu o Samoa. Samoa, ua e niuali i le saofaiga a Malo o le lalolagi ona o tu ma aga o lau aganuu, o uiga fiafia ma le tausaafia o upufai o Malo, aemaise o lou faavae e faavae i le Atua. Tala mananaia ia ua e tumatie ai le lalolagi, o e o atu i so o se mafuaaga ma aumau i so o se atunuu, aoga, o galuega ma sailiga lumanai mo aiga. O isi ia auala na iloa ai Samoa, aemaise ai o le galuega talai faamisionare na auina atu ai toa o le talalelei. Latou na na asaina le gasu o le taeao e toto le fatu, lea ua tupu ma olaola. Ioe, e ofo le loto i le lavelave ma le faigata o le amataga o le galuega, aemaise lava i le atunuu o Papua New Guinea, faasolo ane ai i Aferika, Jamaica ma isi atunuu. Na toe foi mai isi ma le manuia, a o isi na maturo ai lava i ia nuu. E talitonu o faailoga ia o le fatu na toto e le savali o le filemu ua fua mai. Lenei ua 192 tausaga talu ona i ou eleele le talalelei. Ua leotele foi le iuleo e fai mai, ua matua le talalelei. Ua ao Samoa. O le fesili, o fea e fua i ai le matua o le talalelei? Pule oe i lau tali. O le Ekalesia i Tesalonia na faavaeina e Paulo ina ua alu ese mai Filipi, lea ua oo mai i le aai o Atenai, o le laumua o le Malo Eleni, o se aai o lo o tumu fai ma nofoaga o tagata sili ona popoto ma atamamai i le lalolagi i ia ona po. A o le faafitauli na iloa e Paulo, e le iloa e tagata o lea aai le Atua. Ae sa tapuai i tupua na faaaoga i ai lo latou poto e fausia ai. A o le fausiaina foi o ia tupua, sa matua tuu uma i ai lo latou tomai ma le agavaa e fausia ai i oloa taua o maa taugata ma anagata, leaga o le manatu o le Atua e toe ifo ma tapuai i ai. E foliga mai foi e faigata ona ofi i Atenai se isi lava talitonuga faapaupau, se isi lava talitonuga faatapuaiga i se isi atua. E le i popole le avefeau, leaga e malosi le mana o le Atua, nai lo tupua na ona manaia i le vaai, ma foliga mai ae leai se uiga. Fai mai le tala, na sosofa e le mana o le Atua le loto faigata o le Faamasino o Taionisio, o Leaai ma isi tagata o e na galue i ai le Agaga o le Atua. Latou lava ia na faavaeina le talitonuga faakerisiano i Atenai. Manatua foi, o Eleni e i ai lava lo latou talitonuga faapaupau, faatapuaiga, e taua o le faa-Elenisi, a o lea ua pau i ai le fatu o le talalelei, le maliu ma le toe tu o Iesu Keriso e ala i le galuega a le Aposetolo. O le tala fiafia lena na alu ma Timoteo i Tesalonia. Na auina e Paulo se i asia le ma aumai se tala lelei mai le galuega i Tesalonia. O se tala manaia lena mo Tesalonia ma le auso ina ua avatu foi le tala, o le tupu o le Ekalesia i Atenai. Lea la ua foi mai le avefeau ma le tala fiafia o le tulaga o i ai ma ua i ai le galuega i Tesalonia, ua faaopoopoina pea ma ua tuputupu le Ekalesia. O feofoofoaiga o le loto fiafia ma le loto faafetai ona o le alualu i luma o le galuega. E fai o le agaga fiafia i le tala na avatu, a o le tala foi ua aumai. Ua pei o se fau e ta'i ina ua ogatasi le futia ma le umele i le soifua galulue o lana fanau. Viia le Atua ona o le vavega ua faia. Peitai, e i ai foi taimi e maua ai e le aposetolo ni tala le lelei, o ni tala e le manuia i lana faalogo. O a tala? Tala faanoanoa i faafitauli sa tutupu i nisi o Ekalesia na ia faavaeina. E mafua ona o e na talai ua le fevaevaea'i ona o le talalelei, a ua fevaevaea'i le au tala'i o le talalelei. Pei o le mea na tupu i le Ekalesia i Korinito, ua fevaevaea'i le Ekalesia ona ua fai vaega. E le i tuua e Paulo le faafitauli e alu loa. Na vave ona aapa atu ma faia ma foia le faafitauli e ala i auala na faasino mai e le ao o le Ekalesia. Tasi lea faafitauli ua televave lona pepesi. Tailo foi i le pepesi o le Koviti-19 o i ai nei. O le tele o vevesi e mafua i tala feaveai. O lea tala ma lea tala ma lea tala. E o faatasi lava tala moi ma tala faatupu, aemaise le auala lele ua fesaua'i ma feaveai ai tele o tala eseese. Ua masofa ai le fa i le va o tagata le tusi o foliga. O le upu moni ua malepe ai aiga, oia ai nuu ma ekalesia ma Malo. Ua faaaoga sese auala e avatu ma aumai ai tala, upu faasausili ma faamaualuga, upu tau faamata'u tau faaleaga e talepe ai le filemu. A o le isi foi tulaga matautia ua matauina, foliga mai ua le o tala le faafitauli, a o e aumaia ma avatu tala. O molimau maumaututu ma e na faalogo i tala faalogo, fai mai ai pai, tala ai lafai, fai mai ai tui ma seve. Toatele i latou e i ai le taleni o le mimilo upu ma le mimilo tala. Na sau le tala o sao, ae oo mai ua sese. Ese lava le tala na amata ai, ae oo mai ua sui. A le toesea, ua i ai mea faaopoopo, pei lava o ata kalate a Saina e masani ai. Na amata mai e na o le tama autu, ae emo ane ua i ai ma le sifi. Pei o le tala o le toe tu i le tusi a Mataio. Na alu le tala sao ma le mea tonu na tupu, ua toe tu le alii e tusa ma molimau, ae alu atu ai ma le tala ua faaaoga ai le malosi o le tupe, fai mai ua omai ona soo ma gaoi lona tino i le po a o matou momoe. Peitai, o le mea sili ona taua, na gase le tala sese, ae alu pea ma alu pea le tala moni, e oo mai lava i le aso ma o lo o alu pea. A o i ai le nuu o le Atua i le tafeaga i Papelonia, taimi a o ufitia i le ao pogisa o le nofo pologa ma le ola puleesea, ae alaga le perofeta e faailo le tala fiafia o le alofa tunoa o le Atua ma le alofa laveai. Tulaia i nā malamalama ia, auā ua oo mai lou malamalama. E le gata o le faasaolotoina mai le pologa i Papelonia, a ua faailo mai ai foi ma le Mesia, o le na te faasaolotoina i latou mai le agasala. O le alofa faapalepale o le Atua e tupu pea mo Lona nuu. Pei o ni ufi e tutupu lea iuleo, faafouina le malosi. Ioe, e matua matagofie i luga o mauga, ma e o le ua fai mai le talalelei, o le logologo mai le manuia, ma aumai le faaolataga i Siona. I le ma lenei, a outou o ese, tou te le o faananā, tou te o ese ma le filemu, auā e muaau ma muliau le Atua ia te outou. O le lapataiga foi lea mo isi Malo o lo o fia foua le Malo o Isaraelu. O le Malo o le Mesia e pei ona folafolaina mai, o le Malo mo tagata uma. Auā ua fanau mai mo i tatou le Tama, e i lona ua le Malo, o le Faipule, o le Atua Malosi, Tama o le Faavavau, ma le Alii o le Filemu. Le Malo lena o lo o valaauina ai pea tatou ina ia o atu e fai nuu uma lava ma soo. Le fanau a le Atua ma tatou uma i lenei taeao. O tatou uma lava o avefeau o le talalelei, o molimau maumaututu o le talalelei e ala i le faatuatua. E le faapito i se tagata po o se vaega o tagata. E le seiloga foi o ni tulaga e ausia ona agavaa lea e folafola. E le faatulagaina se nofoaga po o se taimi e faatino ai. Amata i le aiga, lou tofi, i lou nuu, le ekalesia, o lau sosaiete, e oo lava i faigamalo. O lo tatou tiute faavae i le feau ma le talalelei, faasao mea sese, faamafolafola mea maanuminumi, alofa i le ua tuulafoaiina, faalototele i le ua vaivai, faamalamalama i le ua pogisa, ma isi lava uiga lelei ma le toe manatu. Manatua le atunuu pele, e le o oe po o au le talalelei. E le o tatou le talalelei. E le o le avefeau le talalelei. Ae fai mai Ioane, ina ua fesiligia e tagata, po o oe lea? Mai Ioane, e le o au, a o le mulimuli mai, e sili o ia ia te au. Ae ina ua vaai i ai Ioane, fai mai lana tala, Faauta i le tamai mamoe a le Atua, na te aveese le agasala a le lalolagi. Lea na tino ia Iesu Keriso i lona maliu ma lona toe tu manumalo. O le feau silisili lea e ao foi ona tatou faailoa atu e ala i mea uma tatou te faia. Amene. O le pese e 20 o le a tatou pese ai. o le talo faamanuia. I luga o i matou uma nei ma lou atunuu ma lau fanau faatuatua i le lalolagi, e manuia le filemu o lau afio le Atua le Tama, le alofa silisili o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, ma ia tumau ia i matou uma nei lava, e oo i le faavavau e faavavau lava. Amene.